Swastiastu. Halo semuanya, nama saya Gemma dan saya sudah tinggal di Bali sangat lama. Saya mau Eh, anak Bali patut bisa bahasa Bali. Berikan contoh lengkara sareng sastra Bali. Saya pergi ke pasar. Niki lengkara bahasa Indonesia. Itu adalah bahasa Indonesia, bukan bahasa Bali. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Anak patut bisa ngajegang Bali. Om Swastiastu. Apa itu? Eh, anak Bali, né patut inget tekén budayané.